Panjenengan Kediri Raja né tedun lakar ngamatiang anaké buka nyai. Pokokné nyi mati dina jani. Suaksana. Kalau wah. Sampunang tuna sayaga, sampunang tuna sayaga, Gusti. Mapan kalintang madurgama. Abih, abih. Abih, abih. Dahat madurgama, dahat madurgama, karmesah Gusti. Kepok, Gusti, kepok. Waduh. Kabinawa pisan karuda-karuda, wénten anu kabinawa. Anu wau manying maring wisman. Yah! Dong ada jelema macelep mai ka umah wakéné. Sugra titiang ngojah. Siapa paingan nika? Warah-warah kena kedengan. Eh, jelema nista cai wé. Nyén cai bani jeg ka tengah umah wakéné tur maning numek waké, nyén cainé? Ora. Ya. Inggih, janten nangan. Hei! Walu nata paingan. Ya, ya, teki nata nata siksa. Eh, déwa, déwa. Wijang mari wénten jagat Kediri. Pas para mengkena ya Tuhan. Wangi déwa sida pedasa. Ni mula tabang wijang ané ngamong jagat Kediri Raja. Mula tuah masadia, mula tuah ngerancak nak buka déwa. Das hal maguna maring wismanku. Mih dong cai madan das karo maguna. Dong mengkene paripolah kasinatria maring Kediri Raja. Dong kéné-kéné bikas ksatria, wé. Uné orang utama di jagat Kediri Raja. Nista dama yata tanpa guru pingandika. Jeg nistaning kéné nak nista, nistaning kéné nak sing ngelah guru anaké buka cai. Ring di kita nuékaken ajar-ajar? Dija ci mirib ban melajah né, di sekolah nyén, nyén gurun ciné? Wani kita manying maring anang wong bawistri. Jeg bani ci macelep cek kamar nak luh, sing nawang ci di muka kamar ba misi tulisan wanita. Sawitnyan wani kita anyuduk dadan sira malu nate. Dong jeg sing orang apa ci macelep ke tengah kamar lagu jeg nebek waké. Kang kadiang Prabu Kutita. Warah. Warah begitu. Dong kéngkén menjatene nyet cai né orang. Ya. Woi. Walu nata wilingan. Apa yatna betangan? Ing ulun wani dateng mengkene. Saha manuak dadan. Eh, Déwa, Déwa Walu Nata. Bang Déwa pedas nawang lah. Apa kranane tiang mai tanpa wangsit? Sida ngurek tangkah nak buka. Menawa kita lupa ri singsal wilingan. Mirib ke Déwa sing nawang. Sawiréh pelih pejalane anak buka Déwa. Apa singsal ya? Mari wonten di jagat Kediri Raja kaya mangkin. Ada jagat tiang benyah di Kediri Raja, mula tuah uliane kane-kane, Bu. Ya, ya, Déwa kesama sangkani ulah wilingan. Ulian solah anak buka Déwa, awinan panjak tiange makejang sida lantas sing ngurip anak buka jani. Yen mengkene tian nista dama wilingan. Mula tuah nista anak buka Déwa. Ya! Taskara maguna yukti pradnyan kita mawicara lawan ing ulun. Jeg cara nak luwa cai Taskara maguna, mula jeg dueg cai mamunyi. Luir kaya-kaya wong pawistri pingandika. Jeg melami sing kena luh cai dadi jelema. Eh! Menawa kita sampun lupa. Mirib cai suba ngsak. Kita nglaraken Dharma Sedu. Ing ulun sampun pawit panugrahan dening Betari Durga. Punang ing ulun ngangesan sahananing wang-wang maring jagat raya. Manunas panugrahan ring Ida Hyang Wyawi. Nyalarang mula ane madan apa dane Dharma Wiji. Ngamatiang jelema ane sing lablih, ngamatiang manusia dini di mercapada. Dharmaning Dharma Wiji, unanging ulung ngangeseng sahananing durat maka maring jagat raya. Muring di singsal Walu Nata, wani kita anuak dadanku. Nya mula swadarmane nak nglarang Dharma Wiji, mula ngae sakit, mula ngae jelek. Ngeseng ane madan duracara, ane madan di mercapada. Dija pelih wakene, cen pelih ne. Walu Nata payengan itu. Gantian perhatian kita mati tutur lawan sira Taskara Maguna. Eh, Dewa, Dewa. Walu Nata ragan Dewa. Mula tuah bisa, mula tuah pradnyan, dua kena kebuka Dewa. Wibi tutur kapan tiang kewala tiang sing ja ulah ke tutur Dewa. Sawireh tiang pengelarang ni madan Dharma. Kewala tutur to natan sama dening parilaksanan. Rasa nastara jaman tadi. Rasa kena raos apa ben laksanan Dewa. Sing anut lantas ajaka kena Dewa. Tutur kewala laksana sing patuh. Nika sampun. Mangkin lawaning antuk. Nah, jani mrika tiang ada di ajeng déwa, tiang kal matakon, tegarang tatasan. Yén ngawan, ayo, sojarnya, pangalaraken batin kanang darma, kéwala parilaksananta, mati-mati wong tan madosa mari wénten kanang jagat Kediri Raja. Déwa. Pilih, pilih, ana wong rare, ana jan bangal Ida Betara. Samya kita juga tadah. Nggih, Déwa, Déwa. Ban tiang nawang nah, tiang nutur ring Déwa. Dija ada melahné, yén anaké buka cara Déwa nadah wong ida padosa, rare rauh kejan bangun Ida Betara lantas. Bek anak buka Déwa. Ayo kita aku tutur lawan ini. Eh, tas kalau mau guna cai wé. Jak pabediking ci ngorta do ci main ngaba tutur si wakena. Yén tuhu kita pradnyan tokaken kawisayan to. Ring di dokter. Mari kanang tengen, mari kanang kiwa. Rebut ya, ya. Yan mula saja cai sakti jadong ci mamunyi, jag mai jalan cetokan kawisayan cai né. Oleh itu kena cine. Yén ayo, ayo saja. Banyak. Ada cetokan kawisayan kaya mangkin. Terus, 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 Gusti, terus, terus. Yén sing mula andel anak buka tiang, sing nyidang, sing ngemai, ngenon rasa di tengah, di tengah anak buka déwa. Wah. Waduh, sigra, sigra, kowe ingat. Nah, lungan jani jelantang ora. Enak, enak, enak. Sejabane jeg dueg, Gusti. Tuh, alon-alon, Gusti, sampun tuna sayaga, sampun tuna sayaga. Waduh, babi nawang pisan, wénten ing walu dada. Yatna, yatna, Gusti, tuaning babi nawang pisan. Alon-alon Gusti. Tuaning mesah duwe kalintang Madura. Tuh, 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 tuh. Aduh. Angkajang Prabu kita gigih kapulayu. Apa menawa katon dia? Paling ke Bandung sawiji. Anu muah, loro sing 15 begitu. Sira Hyang Durga najan mundur sekepak. Papan sira Hyang Durga dan kawedi dening pati. Papan sira Walunata Natan tresna. Sang Hyang Panca Maha Buta, Asta Buta, Asta Dasa Maha Buta. Hyang Gusti Guru. Inawaken aku Betara Iswara. Niki geni pedapan. Iya, masuk dan Ngadeg aku maring daksina. Ngadegaken aku dari Sinuaken aku Dharma. Ija keni bertemuan. Ngadeg aku maring pasti. Ngadegaken aku. Sinuaken aku Betara Mahadewa. Ajak aku malu dan Nuaken aku Betara Wisnu. Belum tentu. Ngadeg aku maring madya. Ngadeg aku. Nuaken aku Betara Siwa. Kalau ngedit yang mana? Iya, rangan sirah aku ngalah. Kan itu Pak Sri. Kalingkit marupa manusa. Jin, sétan, gamang, mabedi, bergala, bergali. Yaksa, yaksi, wong sumedang. Antian déwata catur loka pala. Protestan keton ri kalaman. Apan asing kadelem panembahan. Akasa kadelem remrem ikang akasa. Pertiwi kadelem mengang mengong ikang pertiwi. Giri parwata kadelem gumetar ikang parwata. Lagi. Nanak. Sisian-sisianku makabehan. Rarung lenda lendi gandi guyang waksisa maisa wedana. Mrene, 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 mrene. Tulung, tulung, tulung sira ibunta. Karena kepake suduk dadanku dening manusia. Ini puingan itu. Anak! Hai! Ini puingan itu, mai, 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 mai! Mrene, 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 puingan itu. Pepareng, pepareng, pepareng lawan sira ibunta. Hai! Mai, mai, mai. Tulung, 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 sira ibunta. Ya, sak satu.